Wydawnictwo Silesia Progress przedstawia Filip Rożek. Gump – pies, który nauczył ludzi żyć. Z języka czeskiego przełożyła Natalia Długosz. Czyta Sergiusz Brożek. Nagle coś szarpnęło, poruszyła się podłoga pode mną, pomieszczenie, w którym się znajdowałem, w coś uderzyło, po czym się rozpędziło i teraz już tylko wyczuwałem pod brzuchem, jak przyspieszamy. Przecież nie umrę w tej torbie. Zacząłem ciąć zębami i pazurami wokół siebie, naraz przedarłem jakiś kawałek i poczułem powietrze. Rozszarpałem ten wstrętny plecak i wyszedłem z niego. Jedną ciemność mam za sobą, teraz jestem w tej drugiej, która poruszała się z dużą prędkością. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że już nigdy nie zobaczę koziego bobka i w głowie miałem tylko jedną myśl, żeby jak najszybciej do niego wrócić. Jechałem w tej metalowej skrzyni całą noc. Że nadszedł poranek, zorientowałem się dzięki światłu, które dostało się do ciemności przez szparę w drzwiach. Światło zaczęło przeszywać pomieszczenie na wskroś. Wtem, jak wcześniej światło oczy, teraz moje uszy poraził dźwięk hamujących kół. Był tak silny, że aż bolesny. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jaki świetny mamy słuch. Wesoło sobie dudnią i łomoczą, a nam rozsadza głowę. Gdy pociąg się zatrzymał, usłyszałem głosy. Skryłem się w rogu skrzyni, gdzie nie było światła i wyczekiwałem. Słyszałem, jak ktoś coś mówi pod drzwiami, po czym sobie poszedł. Nagle drzwi się otworzyły i stanęli w nich jacyś mężczyźni. Kto tu wsadził ten plecak? Powiedział jeden z nich. Nie czekałem już na nic, tylko z całej siły rozpędziłem się w stronę światła w drzwiach. Nie miałem pojęcia, jak wysoko są umieszczone, ale przez nie skoczyłem. Drzwi znajdowały się wyżej niż myślałem. Gdy spadłem, ugięły mi się łapy i pyskiem zaryłem w ziemię. Podniosłem się szybko i rozpędziłem na nowo. Biegłem, nie oglądając się za siebie. Byłem niczym kometa na niebie. W tej chwili nie czułem nawet swojego rozprutego grzbietu. Dobiegłem do miasta. Mnóstwo aut i to z kołami, a ja dalej biegłem przez drogi, które były absolutnie wszędzie. Tłumy ludzi i żadnego znajomego zapachu, nic. Nic, czego mógłbym się uchwycić, ani jednego miejsca, które bym wcześniej widział. Wiedziałem jedynie, że muszę ciągle biec jak Lili, która tak uratowała swoje życie. Muszę biec drogą, ponieważ każda droga dokądś prowadzi i gdy przebiegnę już wszystkie, to przecież w końcu trafię na tę, która prowadzi do domu. Ale w mieście drogi często się łączą i dlatego biegałem w kółko. Łapy bolały mnie tak, jakbym biegał po ogniu, a z grzbietu ciekła mi krew. Niebo było już niemal czarne, ale w mieście jest zawsze jasno, lampa za lampą, lampy na autach i każde na mnie trąbi. Byłem otumaniony i ogromnie się bałem. Byłem też koszmarnie głodny, ale strach tak przepełniał moją głowę, że na głód nie było w niej miejsca. Muszę gonić za ciemnością, aż znowu nabiorę sił, żeby biec drogą. Spokój, uspokój się. Przypomniałem sobie Weronikę Rybkę, która, gdy byłem szczenięciem i dokazywałem na parkingu, kładła mi dłoń na pysku i zaczynała go łaskać. Ale gdy ją sobie przypomniałem, przyszedł mi na myśl Fryderyk i łapy, nie łapy, ogień, nie ogień, w tym momencie pobiegłbym nawet do piekła. Jakimś sposobem, choć nie wiem jak, ale udało mi się z tego świetlanego labiryntu wybiec. Biegłem po błotnistym polu i w oddali zobaczyłem las. Tam, właśnie tam muszę dobiec. Szczęście w nieszczęściu, że każdy pies ma ciało za głową i nie miałem swojego rozprutego grzbietu przed oczyma, a aktualnie przed jednym okiem. Na ostatnim wzniesieniu przed samym lasem to już się czołgałem. Nie dawałem rady inaczej. Błoto kleiło mi się do sierści i nie szło się z tego brudu otrzepać. Ostatnich kilka metrów ciągnęło się w nieskończoność. Nie poddam się, nigdy się nie poddam. W tym momencie to jedyne, co wiedziałem. Kiedy doczołgałem się do mchu pod najbliższym drzewem, pysk miałem pełen błota, leżałem i dyszałem. Następnego ranka obudził mnie ból chorego oka, jakby mnie ktoś dźgał nożem. Chyba byłoby lepiej, gdybym go nie miał, przynajmniej by nie bolało. Nie przeszkadzałoby mi, gdybym miał tylko jedno. My psy nie dbamy o to, czym nas przyroda obdarowała podwójnie. Oczy, uszy, jądra, jedno z dwojga spokojnie możemy odżałować. I łapy, i zęby, mamy ich sporo do stracenia.
Ale tego, co przyroda dała nam w pojedynczym egzemplarzu, nie wolno nam stracić. Pyska, prawdomównego ogona i tego czegoś u dołu brzucha, co służy do robienia szczeniaków, też nie. Poszedłem szukać drogi, która zaprowadzi mnie do domu. Wyglądałem jak kawałek chodzącego bagna, ale nabierałem sił i dobra wiadomość była taka, że w mojej głowie w miejsce strachu zagościł głód. Zeżarłbym wszystko, nawet szyszki z lasu. Spróbuję się najeść piciem, pomyślałem i doskoczyłem do wielkiej kałuży przy przewróconym drzewie. Połykałem wodę razem z błotem, jednocześnie zostawiając błoto z własnego ciała w kałuży. Smutno mi. Bez ukochanego człowieka mój świat nie jest kompletny. Miłość do człowieka to coś, co było we mnie od początku, od narodzin lub nawet wcześniej. Ta miłość była po prostu częścią mojej duszy. To takie niezwykłe, ale niektóre rzeczy na tym świecie wiedziałem, jak robić, mimo że robiłem je po raz pierwszy. Gdy pewnego razu wpadłem do rzeki, natychmiast wyciągnąłem przednie łapy przed siebie nad wodą i nimi wymachiwałem. Nigdy wcześniej nie wykonywałem tego ruchu, a pomógł mi nie opaść na dno jak kamień. Zwyczajnie skądś wiedziałem, jak się uratować. Lili opowiadała mi też, że gdy rodziła swoje pierwsze dzieci, od razu wiedziała, jak się o nie troszczyć, mimo że działo się to po raz pierwszy. Istnieje wiele rzeczy, których jako szczenięta musimy się uczyć, ale są i takie, które mamy w sobie już zakodowane. Tak jest z miłością do człowieka, która w naszej głowie zajmuje pierwsze miejsce. Wyszedłem z kałuży i nabrałem powietrza. Cały czas czułem zapach Weroniki na mojej chustce. Co teraz? Co z Fredziem? Na pewno jest smutny i myśli sobie, że sam odszedłem. Przemknęło mi przez myśl, jak Weronika mu mówiła, że jest starym durniem, bo znowu uwierzył Dagmarze. Nie wolno mi o tym myśleć. Czułem, że nasze serca są połączone, jak gdyby rozmawiały ze sobą na odległość. Ludzie dysponują wieloma urządzeniami, dzięki którym mogą rozmawiać, nawet gdy są od siebie daleko. My natomiast mamy takie urządzenie w sercu. Wybiegłem na łąkę i zobaczyłem przed sobą kilka budynków. Tam powinno być jedzenie albo ta właściwa droga. Przed jednym z nich poczułem zapach jedzenia. Śmietnik. Przypomniałem sobie Fredzia, jak mawiał, że w nim można się zaopatrzyć lepiej niż w sklepie. I rzeczywiście, wsunąłem głowę do środka i wysypałem wszystko, co się dało. To niebywałe, ile wy, ludzie, wyrzucacie jedzenia. Ile zwierząt niepotrzebnie umiera, żebyście mogli jedynie skosztować ich mięsa, a gdy wam nie zasmakuje, wyrzucacie je. Za te papierki, które zabieracie wszędzie, nabywacie nowe, ile tylko chcecie. Nażarłem się jak nigdy w życiu, nawet gdy już nie mogłem więcej, nadal żarłem i żarłem. A bo ja wiem, kiedy znowu natrafię na śmietnik, a tak przynajmniej nagromadziłem sobie jedzenia na zapas. Pozostaje jedynie znaleźć tę właściwą drogę, ale wszystkie są do siebie takie podobne.